Teman kita yang sebaya dengan kita sudah mendahului kita kembali kepada Allah. Maka lagée geupeugah lé gurée tanyoe bunoe, seumayang. Seubeutôi jih layeue awak nyoe nyang SMP, nyang SMA hana payah lé yue seumayang. Tahu kalian kewajiban kalian untuk menunaikan salat. Seumayang awak nyoe bék tinggai. Nyoe seumayang nyoe meuulang-ulang kali lôn sampaikan, Bapak. Karena seumayang nyoe keuh nyang ka le that kewajiban nyang paling besar nyang banyak ditinggalkan oleh manusia, nyan keuh nyan bak seumayang, ya. Desya tinggai seumayang kon mit. Rayeuk dah desya tinggai seumayang. Desya tinggai seumayang nyoe desya nyoe di bawah murtad deh. Bukan kecil dosanya. Maka seumayang. Mayang, mayang. Saboh keuluwarga meunyoe teukeudi lakoe seumayang inong hana, atawa lakoe hana inong seumayang, saboh keuluwarga udeb nyang lagée nyoe kakak, jangan bermimpi keluarga kita akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah. Hana peue lumpoe, han meuteumé, ketenangan batin tak akan pernah kita jumpai. Abang, bapak, ibu, lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, akanya. Nyoe alam barzakh bunoe. Alam barzakh itu yaitu tempat berkumpulnya para roh yang pernah mampir dan hidup di dalam jasad aneuk Adam watée dalam bumoe nyoe. Nan geuadeueb tanyoe. Mang keupeue cit tasiram bak binéh kubu teungku? Inoe na jak-jak bak kubu, siram-siram kubu. Enteuk bék salah peugah malon. Nah, uroe raya tajak bak kubu, bismillahirrahmanirrahim. Taqabbalallahu tarahu, baradallahu musjahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa mathwahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nah, inoe. Alhamdulillah, teubak geuh nyoe bang, lakée meuah. Na seubahagian syedara-saudara tanyoe hanjeuet peugah jak siram kubu. Peugah siram kubu. Na leupie manyét ah. Dong manyét, tuleueng peugah siram. Geuh nyoe na seubahagian lom syedara tanyoe nyang hana yakin na peutanyaan Mungkar Nangkir. Ai kon, tanyoe na nyang yakin, na nyang hana. Nyoe udeb lagée nyoe tong bang. Beuraman tong tanyoe udeb. Na seubahagian tanyoe yakin, seubahagian hana yakin. Seubahagian tanyoe peugah na Mungkar Nangkir, nyang seubahagian laén peugah hana Mungkar Nangkir. Ilée nyoe, nyang patéh-patéh ju. Nyang hana, hana ju. Keunoe jih. Nyang patéh, patéh ju, nyang hana, hana ju. Nyang patéh bék kheun keu nyang hana patéh, nyang hana patéh hana peupakat nyang patéh. Ureuëng nyang hana patéh adak tapakat habéh-habéh teunaga tapakat teutap han item, saban pakon watée sama lagée jipakat tanyoe lé awaknyan beutapatéh lagée kheun awaknyan hana tem cit tanyoe. Jinoe kiban cit, nyang patéh patéh ju, nyang hana hana ju. Nyang patéh nyoe bék ragu habéh. Meunyoe pribadi lôn, meunyoe pribadi lôn bang yo, ibu kakak, leubeh untông ureuëng nyang patéh na Mungkar Nangkir dibandingkan ureuëng nyang hana patéh. Pakon? Teukeudi umpama tanyoe tapatéh na Mungkar Nangkir, 7 boh langkah teungku beurangkat dari perkuburan akan sampai dua malaikat perwakilan daripada Allah yang menanyakan tentang amal ibadah kita. Yakin tanyoe na umpama jih, yakin tanyoe na. Teukeudi umpama jih maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir hana, hana masalah. Hana jeuet keu peue pih. Tapreh keu Mungkar Nangkir hana keuh. Lheueh tujoh tapreh. Lalu teunujoh ka hana jih trok, berarti hana. Hana masalah. Tapi tanyoe nyang tameukheueh urat takue di gampông tapeugah hana. Mana ada Mungkar Nangkir, hana buet laén Mungkar Nangkir keunan. Maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir na. Ho tanyoe. Bu ipeukubu tanyoe kan, lé ureuëng gampông geupeukubu tanyoe. Tujoh boh langkah teungku ka trok Mungkar Nangkir. Marab aina malah ka hina. Na tu. Meunyoe lagée nyoe kiban? Kon iseu lé, iseu op. Guseu op lé malaikat. Angkeu lagée nyan. Maka ini ibu bapak dan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Ya, nyoe di dalam kubur. Yutba'ul maitu salasah. Nyang ikut mayit bak kubu nyan lé, bang. Rata-rata tanyoe lagée nyan. Yang ikut mayit kepada kubur itu tiga. Amaluhu, maluhu, wa ahluh. Amal, harta, keluarga. Tapi sayang, yang dua terakhir ini akan kembali lagi ke rumah. Bagaimanapun cintanya seorang suami kepada istrinya, di ketika istri dikebumikan cuman ukuran pelataran kubur, seukuran pelataran kubur dia mengantarkannya. Dak kiban tak sayang sidroe aneuk bak tanyoe, bang. Ketika tanyoe dikebumikan, dikuburkan, cuman bak binéh kubu aneuk tanyoe merurai air matanya. Inong tanyoe juga demikian, na seubahagian inong nyang han item jak bak kubu. Tanyoe peukubu lé ureuëng laén, inong preh di rumoh mo inan, hana peumo. Kon mampu. Teubeutôi jih ureueng inong meuninggai lakoe nyoe, ibu bapak, ya. Meuninggai lakoe nyoe watèe geumoe kon geumoe kareuna meuninggai lakoe, ha. Peue cit meuninggai geumoe watèe nyan kareuna gobnyan hana lé meulakoe. Jadi beda. Kon inong lôn, awak nyan keu nyang brok dah, nyang keu awak nyan. Nah, inong nyang moe nyan watèe meuninggai lakoe, kon kareuna meuninggai lakoe, ha, geumoe. Peue cit kareuna gobnyan hana lé meulakoe. Maka geumoe. Jadi beda. Ujoe deungoe aneuk-aneuk ureueng inong moe. Ka hana lé tanyoe toe keu kalon aneuk-aneuk miet, oh. Kon nyoe? Aneuk alo-alo rayeuk mantong baki keuuntông lôn, ya Allah, nyoe nangka nyoe na cit tanyoe. Ha nyoe? Nyoe peue nyang geumoe? Kon kareuna gobnyan hana lé meulakoe. Tapi meunyoe geumoe kareuna meuninggai lakoe, geumoe cuman sebatas menangis karena sayang dia kepada suaminya. Ya Allah, peuampôn desya lakoe lôn, ya Allah, neupeusaho kamoe singoh dalam syurga Allah di akhirat. Dalam 1000 wanita yang menangis, cuman 5 dan 10 nyang tem peugah nyang model lagèe nyoe. Nyoe tanyoe nyang na di gampông nyoe watèe meuninggai singoh lakoe tanyoe, bèk deuh that tanyoe tamoe untuk kareuna hana lé meulakoe, nyoe takheun tangan tamoe. Allah ya Tuhanku, peuampôn desya lakoe lôn, peuampôn desya lakoe lôn, ya Allah. Nyan tong, nyan tong apa? Gini. Nah ya, sebagaimanapun sayang seorang istri kepada suaminya ketika suaminya dikuburkan, hai tem jak peungon tanyoe meusimalam lam kubu. Hana keudroe ureueng inong nyang ikheun bak ureueng kubu, "Dek, aku beuluwah biu." Pakon kak, ikak ka tu'éh ngon bang kah malam nyoe simalam nyan. Nah, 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 nah. Soe keu meu'éh? Jangankan jak éh ngon tanyoe, lam kubu peungon tanyoe meusimalam. Lheueh seunujoh, ureueng ka habéh woe dari rumoh. Rumah Sungai Mulas sepi. Inong tanyoe bang, hai teujeuet éh lé lam kama nyang nangka nyoe taéh ngon jih inan. Pakon? Takot tawoe tanyoe tacekiak jih. Pikir hana buet laén, tawoe tacekiak-cekiak jih. Kok kebanyakan lagèe nyan, nah? Coba lihat. Dek, ka peungon ka éh di rumoh jih. Pakon ka? Ka yo, yo ka yo rumoh, di rumoh ka kon peulak inong bang kah meuninggai meudarah. Tago ka yo, hai cekiak ka mati. Nambu. Hai. Ipakat ngon. Dia mengajak teman. Iyo, ikut tanya. Iyo. Itakot. Ya nyan. Dah, teman kita yang selalu setia menemani kita ketika kita masih hidup. Pancong rukok sibak dua, meunyoe bloe kupi saboh dua saboh gla, saboh bantai éh, meuninggai tanyoe bang, meninggal kita kakak adek nyang ban bandum. Ngon tanyoe nyang paleng teuga teugon uruek tanyoe ibu padek. Padek tanyoe. Ndak ada, ndak ada itu. Harta yang dibawa ke alam kala ke perkuburan. Tika nyang lapek keureunda watèe nyan tika baru, ija panyang, ija panyang baru, bantai, bantai baru ketika itu. Kasur, kasur baru. Adakah itinggai geutinggai lé waris tanyoe watèe nyan ija panyang siôn, teukeudi seuuem atau leupie tanyoe lagèe nyan tatarek ija limbot nyan watèe. Han. Adakah ditinggalkannya bantal untuk kita teukeudi sakét kudok dan jeuet tatarek bantai nyan taéh ateueh nyan? Tidak, digantinya bantal kita ketika itu bang dengan tanah. Ngon tanoh geugantoe. Supri nyang nangka nyoe mangat taéh geugantoe watèe nyan lé syedara tanyoe, lé ahli waris tanyoe deungon ôn pisang. Teumpat éh tanyoe nyang lagak nangka nyoe geugantoe watèe nyan deungon tri. Keumanakah kita ketika itu? Siapa yang kita tunggu? Soe nyang tem teumani tanyoe? Tidak lain bang, yang mau menemani kita ketika itu, the best friend. Inilah nilai amal yang kita kerjakan ketika kita hidup di dunia ini. Jadi nilai amal nyoe na dua, na amal baik, na amal jelek. Bila amal itu amal baik, maka Allah akan serupakan amal itu seperti seorang pemuda yang bersih dan cantik luar biasa. Meunan jaga tanyoe lam kubu ban takalon na sidroe aneuk muda bak binéh tanyoe. Betapa bahagianya kita dalam kesendirian ada seorang teman yang mau menemani kita. Seolah-olah takheun bak aneuk muda nyan watèe nyan, "Wahai aneuk muda, man anta, siapa engkau?" Kheun lé aneuk muda nyan, "Lôn nyoe nakeuh amal gata, lôn seumayang gata, lôn puasa gata, lôn zakat dan seudeukah gata. Ketahuilah olehmu, wahai anak Adam, kau sekarang sudah meninggalkan dunia yang fana, sudah kembali kepada alam barzakh untuk sampai kau ke alam akhirat. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi. Betapa bahagianya kita, bang, kakak, ibu, dalam kesendirian ada seorang teman yang baik dan cantik wajahnya yang selalu mau menemani kita. Amal jelek juga demikian. Ai peungon cit tanyoe. Cuman beda, beda rupa. Kalau nyoe bunoe ôk lagak, muka meucahaya, mata jeureunéh, meunyoe nyang amal buruk, mata mirah, muka ijo, ôk keuribu, meutaring malom. Ban jaga takalon ju, oi, soe ka. Ikot badai. Lôn keu amai gata watée di donya dilée. Han tatem seumayang, han tatem puasa, han tatem seudeukah, han tatem jok jakeuet dilée nyoe keu nyoe lôn. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi. Bék lé peungon lôn jak ju keudeh. Hana kujak ci inoe lôn. Hana payah geuadeueb lé Allah, maté sigoe teuk kareuna na jih nan. Sama lagée tanyoe lagée nyoe, bang. Inoe pernah na musém drien? Na kubit-kubit drien? Hana, na bak drien? Hana nyoe. Iban lé, pula lah. Tanam lah. Hai jauh deh. Panah. Pula lampot. Bak drien. Oh, sayang dah tanyoe nyoe. Keunong drien meuhai sabe tanyoe. Oh, beukah po, eh. Boh teumé. Yalah, contoh umpama. Tanyoe deuh keu meukoh. Keubeutulan padé tanyoe hana bisa puwoe, hana ngon tapuwoe. Tinggai deh bak teungoh blang. Atau bak binéh jalan. Hana bisa tapuwoe, kon payah takumiet malam. Meunyoe hana saboh-saboh ibu ék dawa. Awak cit nyang ilum. Peue lom nyoe kana lam umpang, meuseuneubay mantong ipeuglung. Tasöm lam jumpung, takot tanyoe itok jumpung habéh ngon nyan. Serba salah, ha? Takheun bak awak inong tanyoe. Ilôn bah kuéh deh bak binéh jalan dong malam nyoe. Takumiet hana oh. Lhèe buleuen 10 uroe tapreh, bak keuneulheueh hak ék dong teumalam teuh. Tajeuet tamé ubat nyamok oh. Apa kupi? Tapakat ngon sidroe, ngon pas ngon tanyoe, cocok. Rukok, Sakura bandua. Ataukah MD bandua, atau tanda lapan, Panamas bandua. Cerita timang. Banta ék meujaga bandua. Sigogo tanyoe cerita jih, sigogo jih cerita, sigogo tanyoe, sigogo jih, sigogo tanyoe. Mangat. Meunyoe model nyoe meuteumé ngon, nyoe mangat takumiet padé. Bagah beungoh, pakon pas ngon. Tapi coba kalau tapakat ngon pungo. Uya. Takeuneuk éh, takot éh parang bak taku. Takeuneuk woe, takot gadôh padé. Tapakat peugah haba hana nyambung. Pajôh kupi kah? Nyek, nyek, nyek. Meunyoe lagèe nyoe ngon, mangat asoe tanyoe inan. Trép beungoh, bang. Pakon? Ngon hana timang. Padahai beungoh sama. Tapi terasa lama. Kenapa? Karena teman tidak benar. Lagèe nyoe keu dalam kubu. Kalau ditemani oleh amal yang baik, terasa cepat perjalanan di alam barzakh. Pakon timang ngon. Tapi kalau ditemani oleh amal yang jelek, terasa lama kita berada di alam barzakh itu sendiri. Ya nya. Dah ya? Inoe keuh anak yang soleh yang selalu kita nantikan untuk mendoakan kita. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh illa min thalathin. Apabila mati seorang anak Adam, apabila dia meninggalkan dunia yang fana ini, berpisah roh daripada jasadnya, maka akan terputus segala amal perbuatannya terkecuali tiga perkara. Mana tiga perkara? Amal yang saleh, yang amal tapeugah bunoe. Yang kedua, sadaqah jariyah, wa sadaqatin jariyatin, sadaqah jariyah, wa waladin salihin yad'ulah, dan anak yang saleh yang senantiasa selalu mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Sadaqah jariyah. Na papeuen tanyoe dua ôn di rumoh, ka lheueh taplah, bang. Kemudian tacok papeuen taintat bak gurée tanyoe keunoe. "Gurée, boh papeuen droeneuh keu aleue balée, gurée." Geupeugét oleh guru kita itu untuk aleue. Seulama balée nyan mantong seumeubeuet, inan mantong bisa beuet aneuëk tanyoe, seulama nyan teuma pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita walau kita telah meninggal dunia adanya. Nyoe nilai. Tanyoe na péng, na seumén saboh sa. Daripada keu di rumoh, tapeugét nyang teupeugét. Taintak keunoe u dayah gurée, ilôn na seumén nyoe pat saboh lôn wakaf gurée, untuk plaster reunyeun na gurée. Geuplaster seulama bata mantong.